sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miya gom asé. Miya onorar bái Abdul Hái, aijja DBR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 10 tarík February 2026, aijjar hóbor óilde Bangladecór kemot, Rohingyar kemot mare oin dóijje de iín odda BNP Jamaat milizuli hókumot goríbou buli hoiyé de yíanot BNP r torfóttun juwab. Mongdop mare fua uggúa bom uram foriyóre duk faiyé de iín odda, Butidongot mare military gólibolla Mog bagiye zulum gorédde iín odda, ar Amerika edde Iranor dormiyani mare lagatar raharahi ókkol soledde iínor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátot Bormar jinosaid ore bordac gorí no fari, jinosaid ottún basi asé de ze Rohingya gín niki ehón terfalor bañcá mare táikke, ítara endilla beca beci duk tokolif loiyóre samna gorér. Ar muúntu aibó de ruzar thaim ó aiyér, ar endilla hálotot mare kessú cít ó foijjé, endilla hálotot Rohingya ókkolor bañcá ani ókkol ziín asé iín ó furi zaiyóre Rohingya ókkol beca beci duk far. Ar endilla cítkal ailé din bodin Rohingyar kem ókkol endilla fure de yíanor yó dahá zar. Kutupalongor ziyán niki 7 lombor kem asé, yíanor bolok A1 asé de yíanor mare goto hailla háñzinna 7 baze 40 minitor mare endilla oin dóijje. Ar hodún nuksan odda ziín fuijjé iínor babote fura detail or sáte onorar muúntu fore házir gora zaibou. Ar ziín Reuters News asé, ibár torfóttun Bangladecór presidential MP zibá niki Tarikur Rahman zibá niki asé, ibár loiyóre uggúa interview goijjé. Bútor babote, hókumot banaibar babote, national policy, baade Rohingyar crisis, iínor babote endilla interview ókkol goijjé de, ere part part niyalar de híanot. 12 tarikka zibá bút óibo, ibá mare furafuri ziti no fare de óite gile, héndilla ziín oinno party loi miliyóre uggúa alliance government banaibá né, eén hoiyóre hoiyé de ibá mare Tarikur Rahmanor torfóttun inkar goijjé de yíanor yó dahá. Ehá, muúntu 12 tarikka endilla zibá uggúa bút óibo, ibá mare ehón opposition party duwá dhoóñr party hísabe dahá zadde, ibá óilde Jamaat Islam odda BNP. Ehá zibá niki national party asé, ibá cóñço party, aró gura gura party ókkol asé, iínore durgiya no goré, kintu president olla buliyóre, yáto prime minister olla buliyóre, zibá basibó híin mare BNP ttú dá ar endilla oinno ziín party asé, iínottú tíyai de dahá zar, héçe bútore héndilla 2001 ottú 2006 foijjonto uggúa alliance government hísabe goríyóre hókumot goijjíl, híanolla buliyóre Jamaate Islame endilla niki elan goijjé, furafuri ziti no faillé milizuliyóre hókumot gorí zaiyum, eén hoiyóre hoiyé de híanor mare añárattú en dur tobka no aibó, kiyólla hoilé ziín niki endilla decót mare naettefakiyot ókkol baade anacin sinni ormikká uçónot mare pablike endilla ibáre félai. Ehón bút ibá aiccé de héçe. BNP r torfóttun beca beci zaga ókkolot mare endilla piyain goríbo ar Jamaat loi oinno party loiyóre endilla piyain gorí zaibó, hás goríyóre zibá uggúa niki decót mare fozzat óiye. Garments or ziín niki ham ókkol asé, iín beca beci fori giyé de yíanolla buliyóre, decór muúntu ormikká tuli aníbolla buliyóre, endilla bout milizuliyóre gora foillé goríyum eén hoi BNP r zibá niki opposition Jamaat asé, itarar torfóttun hoiyé. Ehá Jamaat zibá asé, ibáre Bangladecór ze maiyafuain party asé, itara diyai no fare kiyólla, Jamaate hoó de córiyot mutabek solo ar zibá niki Islami torika asé, ibá loi solo, ar ziín maiyafuain asé, ziín itarattú hollani óli giyé goi, mumikká zadde hísabe, tara zibá niki endilla uidda uidda solo de, ibáre beci fosón gore buli hoiyóre, Endilla bout maiyafuaindor party ókkole jomaatore attack goijje de yó goto hailla dahá giyé. Ar zibá niki Tarikur Rahman asé, íbar torfóttun hoódde añárar zibá niki siyasi opposition asé, íbaye hondilla hókumot banaibó, ar honnúa añárar opposition óibo, iín party mare endilla interview di niki diyé iínot Reuters News or torfóttun sual ókkol goijjé de héçe íbaye hoódde, añára zeddúr zitiyum, zitiyum, zendilla óibo goi añára nozaní honnúa zitibó de yían, kintu BNP r ulda zibá niki jomaat asé, híbaye zodi endilla añárar ulda opposition party ódde óite gile yían ekkán bála notija endilla yó añára buzí, kintu BNP r torfóttun parliament member olla buliyóre 300 foijjonto zaga mare, 300 foijjonto seat asé parliament ot mare, héttun tin borak gorí dui borak foijjonto zaga ókkol olla buliyóre ziín BNP r MP ókkol asé hítara tíaiyé, yáni party r torfóttun elan goijjé mutabek kulahale zaga 290 diyán olla buli foijjonto ziín niki BNP asé, ítara endilla competition goríbo, ar oinno zaga ókkolor mare oinno ziín alliance asé, ítarar zimmadar ókkol théng goijjé buli hoiyóre BNP r torfóttun hoiyé. Ar BNP ye hoódde añárattun endilla alliance hókumot gorá noforibó, incállah añára fottí ekkán seat zitiyóre endilla alok uggúa hókumot party ye banai fare de, yíanore acá gorí, eén hoiyóre yó hoódde dahá za. Ehá, ziín Jamaat Islam asé, ítarar torfóttun hoódde tará zendilla hobó hoók goi, añárar moksód sóiyi torika ar decóre torki goríbar moksód ar maiyafuaindóre añára bicí izzotor sáte endilla buzí, izzotor mal izzotot tákok héng hoiyóre. Ehá, iín óilde Bangladecór búthor babote ar ziín niki Ruáingga ókkolor babote asé, híinor babote onorar muntu hoilam. Baade ehón Mongdur mare Ruáingga ókkol asé de hítara yó din bodin Mog bagiye, military ye, mine bom ókkol garai de, iínor mare uram fori fori yóre beca beci duk far, zohomor ar morot de yíanor yó dahá zar. Ziyán Mongdur Miuye kuam mare asé de Etella fara ziyán niki asé yíanot uggúa gura fua boñól kéladde héçe, ziín mine bom asé, iín uggúa uram foriyóre beca beci zohóm óiye hoódde, yíanor yó hóbor mutabek zana giyé, goto hailla azinna 3 baze Etella farar ziyán niki field asé, yíanor mare boñól kéladde héçe uggúa gura fua zibáye boñól kélai duñri zadde héçe bom uggúa uram foijjé, furi giyé goi, baade zibá niki duk faiyé. Íba Korimullar fua Nur Hásan, boc óilde 7 bosór, ar fua híbar sukóttun baade denthéng baade át endilla beca beci zohóm ókkol ónor zoriya íbare ehón Mongdur public hospital asé de yíanor mare nizaiyóre dabai ocúd gorér hoódde yíanor yó hóbor mutabek zana giyé. Ar Mog bagiye ehón Ruáinggar fara ókkolor mare yar age mine bom ókkol garaiyé, ar tará kiyólla zaga loiyé de Mog bagiye, ar endilla military yó garaiyé de asé, iín tará tuli no fele ehón Ruáingga ókkol zaga bo zaga endilla furiyóre duk fadde dahá za. Ehá Bútidong ziyán niki asé, yíanor mare Mog bagiye Mongdur mare yar age simmu théng goríbolla buliyóre ziín niki bolazuri goijjíl, iín ehón Bútidongor mare gorér. Ehá ítara bolazuri goillé yó Ruáingga ókkol Mog bagir mare goliti inkar gorér, yáto górottú luwai táker, yáto oinno decór mare dár goi, yíanolla ziín Mog bagi ókkol asé, hítara búthor torika loiyóre lothóri mariyóre farattún manúic ókkol lizaibo buli hoiyóre endilla Mog bagiye basá diye hoódde yíanor yó hóbor mutabek zana giyé. Ehá Bútidong toónor mare ziyán Duden, Waincong, Cincong, baade Lemiu, Kajjepe, Kempen, ziín niki fara ókkol asé, iínot faijja ókkol zedún zimmadar asé, ítarare ziyán Duden fara asé, yíanor mare dhakiyóre Mog bagiye uggúa miting hísafe banaiyé. Ehá miting híbar mare fara mutabek ziín nojuwan fuain ókkol asé, maiyafuain ókkol asé, ítarare Hoódde, ziín néki Dudeng asé, yiánottún 20 zon, Tincóngottún 15 zon, Waincóngottún, endilla Zobbofarattún gura fuain háñt zon, baade Leimiyo ziyán néki asé, ar Kempengottún gura fuain fañs zon, endilla dhakibó agottún, en hoiyóre hoiyé Mog bagiye, ar éçe bútore morotfuain dile doggói, kintu maiyafuain añára di nofaijjúm, endilla yó hoiyé, endilla hálotor mare e miting híbat. Tará hoódde, maiyafuaindóre añára eppúra di nofaijjúm, en hoiyóre uggúa burá maincé, endilla Mog bagiré hoiyé bar. Mog bagiye hoódde, Mog bagir torfóttun endilla dómki diyóre hoódde, tuáñra Musolman dec hár ekka dammare maiyafuaindóre endilla militarit gólai bolla buliyóre dhake de endilla dagiyé, kintu Ruáingar maiyafuain ziín asé hítara góliyóre ham gorí nofaribó de híanor honó kada zoriya nái buli hoiyóre hoiyé. Eha Ruáinga ókkole hoódde héçe de Musolmanor átor mare der, Musolmanor tor torika arek kada asé, añárar Musolmanor maiyafuain iín kaferor átor mare hon torika loiyóre ditam, en hoiyóre e burá manúic íbaye sukór faní felaiyóre diyaicce hoódde, yiánor yó zana giyé. Abar goto hailla list híba mutabek, ze néki farar óice ókkol asé, itará, itarar nam lekí lekíyóre endilla hagosore bori bori búror dóil gorí, yáni ki lothóri mara bang gorí endilla gorí tulíbo buli hoiyóre hoiyé, baade endilla gorí zendara nam uiththé itarattún hámaka Mog bagir éçe zaa foribó, en hoiyóre Mog bagir zimmadar ókkole dómki diyóre hoi giyé goi hoódde, yiánor yó zana giyé. Eha ziín Ruáinga asé hítara sóngor tole kura foijjé bang goríyóre endilla zulúm gorér ar din bodin sukór faní felar, endilla hálotor mare ziín Ruáingar átiyar dóijje de asé, itará nizor faijjare, nizor maa boinaindóre basaibólla todde giya goríbo. Ehón ek báiyolla ek bái fózat goríyóre hótom óibolla endilla kucíc ó gorér. Eha ziín ehón Ruáinga koumor bútore ho party hoggúa átiyar dóijje ar dar dar átiyar dóijje de íbare tete kessú kessú ARSA-re support goré, kessúye ARA-re support goré, kessúye ARSU-re support goré, kessúye Islami Mahazore support goré, endilla sairgúa group boni giyé goi. Eha héçe bútore hás goríyóre ARSA, ARSU iínor mare ekka bec de hísafe endilla ziín néki ARSA-re diyai no fare de asé, ar ARSU-re support gore de asé, hítara hoódde ARSA hóraf manúic ókkol, ARSA-re dóro, ARSA-re furai félo, endilla hoiyóre, endilla social media mare hoór, ARSA-r babote hotábattára, hóbor battára tule de, iínore edda galali gore, baade areddá gottún ARSA-re support gore de, héndilla bidecor mare ziín néki báiyain asé, itarar torfóttun ARSU-r nicána edda hótom gorí félo, ARSU-re mari félaile ar larái gorá no foribó, endilla hoi hoiyóre uksai der social media mare, hate speech ókkol hoór, ar báiyor kún báiyore háibolla buliyóre endilla uksai der, kintu yiánor mare honottor mare kamiyab óibo de nái, yiánor mare nuksani Ruáinga koumor óibo de, Mogor faida óibo, militarir faida óibo, Ruáinga ókkol lagatar zulumor mare, gócar mare tákibo, yiánolla buliyóre tuáñra ettefakiyotor ziyán néki asé, yián goró, ettefak ói no faille ek báiyore ek báiye nuksan no foóñsaiyóre zar zar ham tete goríba buli acá gorír. Social media mare ziín néki tuáñra ulda fulda hoór, iín hár ekzone hár ekkada movement fottí zone meddeng hísafe thíng gorér, iín social media ye forai no féle tuáñra tin din gúm no zaile arek din gúmottu uçíyóre forai félai faribá de, kintu social media mare ziín néki tulór iín zindigi mare no fora, ar híin forai zaile goi haçi félaileyó Google or mare tái zagói, cloud or mare tái zagói. Yiánolla onora ziyán goríba, ziyán hoibá, yiánore báfi sinti koumor nuksan no fán goríyóre hoibá buli acá gorí. Eha iín óilde Ruáinga koumor hóbor. Baade ehón Iran odda Amerikar dormiyani mare raharahi baade becabeci ór ar fúañti fúañti mocowara yó tebilor mare goríbolla endilla dahá zar. ar uggúa goijjíyo. Ehá Amerikar torfóttun, Amerikar loiyóre mocora goríbar cómmare, mocora goríleyó Iranor torfóttun endilla uranium ziín niki asé, iínoré sáf gorá bon honóttommare nogoríbou, ar Amerikar loiyóre larái óibar cótodda tará endilla dómki ókkol dedde, endilla hálotommare Iran hoóde yíane honóttommare dhoraibóu de yían añára nodekí ar nodhorai. Héen hoóiyoré Iranor Foreign Minister Abbas Araghchi hoóde ibar torfóttun hoiyé de yíanoreyó zana giyé. Ar ziyán niki Iranor Tehran toónommare uggúa forum goijjé de híbammare Foreign Minister Araghchir torfóttun hoódde Irane Amerikare ekkúra dá biccác nogoré, nogoilleyó endilla mukámuki mocora ókkol solér, kintu Amerikar torfóttun híinoré dam douk yáto nodouk, yíanoré añára nobuzí, ar tará dam nodede yíano añára zani, eén hoiyóre hoiyé, kintu añára larái uggúa ódde óite gile larái uggúammare laimmi de héçe yáto dómki dergai de endilla hálotommare uranium hoóde híbare sáf kiyólla añára nogoríyum, ibáre kiyólla tará rukíbar taráttu ki rasta asé? Kiyólla hoilé endilla tará ziín niki hoódde iínoré honíkka manibóu de yíano noó, eén hoiyóre hoiyé. Ar Arob dec ókkolor, Arob decor doriya ziyán niki asé, yíanot Amerikar ziyán niki USS Abraham Lincoln ziyán niki nuclear filingor, nuclear bom dhále de filingor jaáz ziyán niki asé, yíanoré aníleyó, yían dhákor dec ókkoloré dhor lagaibólla aníleyó, Iranoré dómki dibólla, hámela goríbolla dhákottún aníleyó Irane nodhora, ar larái dhoóñr óibou de ahéri niyác foijjonto gorí zaibou. Eén hoiyóre hoiyé Amerika edde Iranor dormiyanimmare bicí deri foijjonto e fózzat ibá solí aiyér, ar goto cúkkurbaré larái ar noóileyó, mukámuki sanction ókkol, economic pressure ókkol endilla óileyó, goto cúkkurbaré Umanommare uggúa Amerika edde Iranor dormiyanimmare mocora óiye de híbammare Irane hoódde curuwat bála óiye eén hoileyó Amerikar torfóttun kessú nohó, kintu Amerikaye ziín niki Amerikar jaáz ókkol asé, iínoré Iranor doriyar ate hañsé nonizaiyó eén hoi aijja elan goijjé de yíanoreyó dahá giyé. Yíanolla bóliyoré Irane hoódde ziín niki nuclear bom banadde yían, añára nuclear bom banaibólla laráilla bóliyoré gorídde noó, pablikor hefazotolla, pablikor nuksani nofan endilla añárar torfóttun gorídde, kintu bom banai faribóu de endilla cókti faingoillé edda zendilla tará dhorar. Sóiyi sáte sáte óite gile añára nuclear bom banaibólla bolola decor dóilla goríyoré gorídde noó, ar híanommare añárattún goríbolla mono nái, bolola dec bointo mono nái, añárattú yá zeddúr asé eddúre kafi, Allar modot loiyóre arekzonoré añára wafes juab dibolla toiyar así buli hoiyóre hoór. Ar fúañti fúañti ódode Arob dec ókkolor ziyán niki Israel asé, yíano goillé ítara nuclear bom banaileyó, kintu Amerikaye sibi dóijje de yíanolla bóliyoré duniyaiye tarár hélaf honó hotá nogorér, kintu Arob decor musolmanor bútottun Arob decor mare ekkán dece nuclear bom banaibar cisbis ókkol toiyari gorédde yíanolla bóliyoré Amerikaye taráre bóut saf diyoré yíanor baana loiyoré hótom goríbolla bóliyoré kucíc gorér. Fúañti fúañti Amerikaye hoódde tuáñra mesail bana bon goró, mesail nobisiyó, endilla yó hoór. Yáni ki Amerikar moksód óilde Arob dec ziín asé iín ar theng sára lula boniyoré boói tákon ar taráre nitti baba baba hoóiyoré tákon. E moksód loiyoré Amerikar torfóttun edda European Union ziín asé, fosimor dec, lal koum, ítarar torfóttun ziín Arob dec ókkol asé, ítarare suñí háibolla ar tarare bol cókti ola bointo no dibolla buliyóre kucíc ókkol beca beci gorédde yíanor yó dahá za. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saito mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.